Berita nauli na sinurat ni si Markus. Bedo 10 sada. Dungi dinadonok na sida tu Jerusalem tu labung ni Betpage dohot Betania na di labung ni dolok Jetuni disuruh masisian na 2 halak. Didok matu na sida lao mahamu tu sosok na di jolo munai dungi mamitok di nabongoti hamu tu si cupak kamu ma tabat anak ni halode sada na sodung hinudulan ni halak hari mai dungi wak kamu ma tuson dungi molo adong manangise nama dok tu hamu puasa di baik kamu songoni dok kamu ma narikot doi di Tuhani dungi pitok tongosan nama itu son. Dungi lao mana sida jadi cupang nasida ma anak ni halodei tabat di alamat di labung ni pitui dungi ditanggali nasida mai dungi didok na debas siat akka halak na jongjong di sima tu nasida dia na binain muna ubay ditanggali hamu anak ni halodei jadi didok nasida mas songon na nidokkon ni Jesus tu nasida jadi dipasubuma nasida. Jadi ditugu nasida ma anak ni halodei tu Jesus dungi diapeo nasida ma akka ulos nasida tu si dipahudu nasida ma Jesus tu kicang na alai togop do halak na pahebang ulosna didalani alai akan nasing do mandalihi akarating sian hau do mangapagoni tu dalani dongi majau-jau ma akan na dijolo dohot na mangihuton akan din nama Hosianna pinasupasu ma na ro mo hiti-hiti goar ni Tuhan pinasupasu ma harajau ni na ro mo hiti-hiti goar ni Tuhan yamata si Daud Hosianna di akka banua gijang dongi bongot ma Jesus tu Jerusalem dohot tu bagas jorui jadi dung diida sure humaliangi lao maibana tu balian dung Maria potari tu Betania rap dohot na 12 dongi mok sogot nai dung lao na sida sian Betania male maibana dongi ditatap mahawaga sada nong mok bulung jadi lao maibana tu si anggiat dung adok cupak sadisi manangaha jadi dung sadi bana go tu si idang adong mananga cupak sa ia soholan bulung na ai idan yanti kini pokbue ni akka hawara dungi nina Jesus mamat dok ibana idang jadi be manangise mangat pokbue siakko tu joloanon sa leleng-leleng na jadi dibegi akka sisiani mahatai dongi saat ma nasida tu Jerusalem jadi dunggo di bagas jogo nasida dipuka ma pabalion akka pagadis do akka panuhog na di bagasan bagas jogoi ditugalikon ma akka meja ni si tukang hebeng do akka bangsa ni akka si gadis darapati idang di luas buluson ni manangise bagas jogoi ma buan ugasan dongi nin nama mangajari nasida ida nungatok surat bagas pok tangyangan di saluhut na halak dodo honon bagas su alai gabe liang panamuda doi di baik kamu jadi dibege akasi tuani malim dohot akasi boto surat mai dungi dilului wana sida ma dalan mamunu ibana ai mabiak do nasida mida ibana ala to halobok do rohani halak na togop saluhut na di rodanai jadi dung bot ari lao maibana tu balian ni hutai dongi dina mamolusina sida sogot manogot nai di dana sida ma malos hawarai sian uratna ro tu gijang jadi di ngosi Petrus mai didok ma tu ibana Rabi ida ma hawara na binuraan mi nunga malos dongi nina Jesus ma mangalusi na sida
situtudo na hudokko Tuhamu. Manang ise na madok tu dolokon hiddat dirim dabuon maho tu tau anggoso ganggu di bagasan rohana jala poksea saut na nidok nai saina saut doi molo ibana madok manangaha. Dibae nima ubain hudok Tuhamu saluhut manang sadia na pinangidomuna dinamok tangiak kamu anggo pokseamu yan jalo onmu seisat doi Tuhamu. Dungi molo jok-jok kamu waktangiang sesahamu ma molo tungadung manangaha di bagasan rohamuna dopak manangise asa dohot amamuna na di banua gijangi manesa salamuna alai molo so di sesahamu iddang sesau ni amamuna na di banua gijangi salamuna. Dongi romusema na sida tu Jerusalem jadi dinamok dalani ibana di bagasan bagas Jokowi Roma tu lebungna akka situa ni malim dohot akka si boto surat dohot akka situa ni natorop dungi didok nasida ma tu ibana sahalani ise do di pangasauko jala ise do na mangaleon sahala itu ho ubai di baik kosi songoni. Dongi nina Jesus ma mangalusi nasida dohon mawatong manukut Tuhamu sada hata alusi hamu mau asau paboa Tuhamu manang sahalani manangise nau pangasaon mabain songoni. Ia padidion ni si Johannes siang banua gijang doi manang siakalak alusi hamu mau. Dongi mau tup nasida masama nasida akan ninnama molo ita dok sian banua gijang dohonon nama atong boasa so di hapok siai hamu ibana molo ita dok siakalak habiarata do halak na torop ay panuriang do si Johannes di roani halak saluhutna. Dongi nina nasida ma mangalusi Jesus idang huboto hami. Dongi nina Jesus ma mangalusi nasida idda pabuauku Tuhamu manang salani ise nau pangasaon mabain songoni.